Non malom Chinthong constituency along kedo BJP arat arnisi APHLC along kachingbedun lapen arnisi Congress along kachingbedun ansi Avijit Kro kacho arche apidong abiri abangke nangjutbom tanglo. Lasonsi kedamtang Jangmipo niphai throk arni Chinthong constituency angkang Umlapher along Congress Rat Chari Asong ahin pen kachingbedun amei mate mass joining amei padopon. Bangso ahut aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM abarim anparta WKADCC ameiphu Sing Teron chetongdun. Bangso ahut Gorkha akhei pen don pharo isi ra throksirkep, Khasi akhei pen hemtun kachoboche atum don thomkep ra pho lapen Karbi atum don ni kadokave don pharo hini ra ingkoi ra throksi atum methang BJP asong pen che-osi Congress along chepa-okdun. Kedamtang Jangmipo niphai throksi arni nelitum Congress along ke-ongdung BJP Rat Chari Asong along kaike keklemsip abangphu abangphi atum methang asong pen che-osi nelitum Congress along nangchepa-okdunlo. Kevangji MP kele ahut sitame Joyram Engleng aphansi nangpahaidunpo pusi lamchak chipiponlo pusi WKADCC ameiphu Sing Teron pen ningjepon. Lapher havar along nangke join dun BJP pen nangkang abui nangkang rai dun. Bang pharo hini ra, don pharo hini ra kethroksi adon, kedok pini Congress along chepa-okdunlo. Mo non aphi Congress along ajakong pidunlo. Itum Joyram Engleng aphan pehaipo pusi alangtum pini nangchechaklo. Laso aputhak neli bihek ko Chinthong arat aphan, ar bihek Umlapher arat aphan, neli kom suri suri, neli kom chit, kere rulo, neli asam pilo, alangli kong BJP chari kechokche ajoine si itum Congress along arpu chepa-okdun. Lapen kejoinji alang aphan ladak dolang ma? Congress along kevangji aphan nanglitum aning chethe dolang ma? Neli theklong te abui abui si non kevangji. Non umat ta dolepo. Rongkhang non ta dobomlo. Non Socheng ta non nangduk kejoinji. Amri ta kejoinji program thik bomlo. La constituency sirkep along pen nangli percentage keme nai ke la Congress ko dak si percentage keme nai ko? Neli matha Congress keme ya, Joyram Lami. Ampen dak Chinthong mi, pini ason pulote Chinthong ta mepo. Socheng mi itum Rongkhang mepo. Rongkhang ate me foreign be akai. Ticket longle te ma foreign be akai. Amonit atum ke ha. Nelitum along ajahak nangdunlo ha, APHLC along. Laso aphi Kopili, Amreng, anki Bithung ta nelitum non phong 50-50 longpo. La Kopili constituency along ko-an meji nanglitum? Dak mesenji percentage. Ampe hala Amreng ta mesenji. Aru Bithung dang to CM homosti anta 50-50. Suri isi baba suri isi, nelitum aphan bap chodi. Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.